Halo bro, siang. Gimana kabarnya hari ini? Udah istirahat? Lagi istirahat, ngopi sambil liatin istri di rumah yang pulang sih. Tapi kalau yang nggak pulang ya nggak tahu. Ini ada konsumen kami di Aceh dia. Burungnya terkena sakit senot. Nah, ini percakapannya kita. Nah, dia tadi lihat postingan kami di Facebook ah, soal burung senot. Nah, dia tanya ke saya posisinya di mana Om. Saya mau pesan obat senot Om. Saya SBY Om. Jauh amat Om. Saya di Aceh. Nah, ini burungnya seperti ini. Nah, sudah merem kanan kiri. Matanya sudah merem kanan kiri. Aduh Om, kami belum ada agen di Aceh. Nah, posisinya sekarang burungnya seperti ini. Parah. Sampai keluar tuh, apa itu? Air liurnya apa? Apa muntahannya ya? Air liur kayaknya ini. Dikasih ludah apa gimana ini? Iya, dikasih ludah kayaknya. Burung senot dikasih ludah. Nggak mungkin lah. Nah, ini. Nah, ini burungnya. Nah, ini burungnya. Saya bilangin jangan pakai obat tetes mata Om. Oh gitu ya. Jadi pakai apa Om? Nah, saya tebak lagi. Om habis pakai obat tetes mata ya? Iya Om, dah habis 1 botol obat tetes sitrol, sendosetrol. Ini obat tetes mata bro, buat manusia, bukan buat burung. Itu hanya obat sementara bro. Jadi 1 hari kelihatannya sembuh, 2 hari kelihatannya sembuh, 3 hari dia kumat lagi. Itu bukan sembuh namanya. Nah, sembuh 3 hari ente jual, itu bukan sembuh namanya. Melarikan diri, menyembunyikan bukti, gitu loh. 3 hari terus kambuh lagi, itu bukan sembuh namanya bro, tapi mati suri burung itunya, virusnya. Senot itu bukan diobati pakai obat tetes mata. Jadi sangat salah sekali, salah kaprah. Itu yang nyaranin sendosetrol pada goblok semua itu, pada goblok beneran. Kalau nggak tahu nggak usah menyarankan lah. Kalau nggak pernah nyembuhin nggak usah menyarankan, gitu loh. Kita udah nyembuhin 400-an lebih burung, nggak tanggung kita.